हरि ओम्। श्रीगुरुभ्यो नमः। नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरयेत्। Welcome to session 9 of Shri Vishnu Sahasranamam learning sessions. In this session, first we will review what we have learned in the previous session. So please sing along with me. छायायां पारिजातस्य हेमसिंहासनोपरि आसीनमम्बुदश्यामम् आयताक्षमलङ्कृतम् चन्द्राननं चतुर्बाहुं श्रीवत्साङ्कितवक्षसं रुक्मिणी सत्यभामाभ्यां सहितं कृष्णमाश्रये। हरिः ॐ। विश्वं विष्णुर्वषट्कारो भूतभव्यभवत्प्रभुः भूतकृद्भूतभृद्भावो भूतात्मा भूतभावनः पूतात्मा परमात्मा च मुक्तानां परमागतिः अव्ययः पुरुषः साक्षी क्षेत्रज्ञोऽक्षर एव च। योगो योगविदां नेता प्रधानपुरुषेश्वरः नारसिंहवपुः श्रीमान् केशवः पुरुषोत्तमः। Excellent work. Now let's get started with session 9. First I will say 1 to 2 words. Please repeat after me. Sarva Sharva Shiva Sthanuh Bhutadhirnidhi Ravyayah Sambhavo Bhavano Bharta Prabhava Prabhurishwarah. Swayambhuh Shambhuradityah Pushkaraksho Mahaswanah Anadinidhano Dhata Vidhata Dhaturuttamah. Aprameyo Hrishikeshah Padmanabhomara Prabhuh Vishwakarma Manustvashta Sthavishthah Sthaviro Dhruvah Agrahyah Shashvatah Krishno Lohitakshah Pratardanah Prabhutastrika. Kubdhama Pavitram Mangalam Param Ishanah Pranadah Prano Jyeshtah Shrestah Prajapatihi Hiranyagarbho Bhugarbho Madhavo Madhusudanah. Excellent work. Now let's do that one more time. First I will say 1 to 2 words. Please repeat after me. Sarva Sharva Shiva Sthanuhu Bhutadhirnidhi Ravyayah Sambhavo Bhavano Bharta Prabhava Prabhurishwarah. Swayambhuh Shambhuradityah Pushkaraksho Mahaswanah Anadinidhano Dhata Vidhata Dhaturuttamah. Aprameyo Hrishikeshah Padmanabhomara Prabhuh Vishwakarma Manustvashta Sthavishtha Sthaviro Dhruvah Agrahyah Shashvatah Krishno Lohitakshah Pratardanah Prabhutastrika Kubdhama Pavitram Mangalam Param. Ishanah Pranadah Prano Jyeshtah Shrestah Prajapatihi Hiranyagarbho Bhugarbho Madhavo Madhusudanah. Excellent work. Now let's try to do one sentence at a time. First I will say, please repeat after me. Sarva Sharva Shiva Sthanuhu Bhutadirnidhiravyayah. Sambhavo bhavano bharta prabhava prabhurishwarah. Swayambhu Shambhuraditya Pushkaraksho Mahaswanah. Anadinidhano dhata vidhata dhaturuttamaha. Aprameyo Hrishikeshah Padmanabho Maraprabhuh. Vishwakarma Manustvashta Sthavishtha Sthaviro Dhruvah. Agrahya Shashvata Krishno Lohitaksha Pratardanah. Prabhutastrikakubdhama Pavitram Mangalam Param. Ishanah Pranadah Prano Jyeshtah Shrestah Prajapatihi. Hiranyagarbho Bhugarbho Madhavo Madhusudanah. Great job. Now let's do the shlokas together. So please sing along with me. Sarva Sharva Shivasthanuh Bhutadirnidhiravyayah Sambhavo Bhavano Bharta Prabhava Prabhurishwarah. Swayambhu Shambhuraditya Pushkaraksho Mahaswanah. Anadinidhano dhata vidhata dhaturuttamaha. Aprameyo Hrishikeshah Padmanabho Maraprabhuh. Vishwakarma Manustvashtha Sthavishtha Sthaviro Dhruvah. Agrahya Shashvata Krishno Lohitaksha Pratardanah. Prabhutastrikakubdhama Pavitram Mangalam Param. Ishanah Pranadah Prano Jyeshtha Shrestha Prajapatihi. Hiranyagarbho Bhugarbho Madhavo Madhusudanah. Excellent work. With this, we will conclude session 9 of Vishnu Sahasranamam learning. We'll meet again in session 10. Sarvam Shri Krishnarpanamastu. Shri Gurubhyo Namaha.